ご利用いただきましてありがとうございます。この列車は特急しなの18号名古屋行きです。停車駅は篠ノ井、松本、塩尻、一福島、南木曽、中津川、多治見、千種、名古屋です。車内のご案内をいたします。前から8号車、7号車、6号車の順で一番後ろが1号車です。電車指定席でグリーン車は1号車です。化粧室は1号車、3号車、5号車、7号車、くず物入れは各デッキにあります。携帯電話のご使用についてお願いいたします。携帯電話はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑にならないようお願いいたします。次は篠ノ井です。This is the limited express Shinano number 18, bound for Nagoya. Please stop at Shinonoi, Matsumoto, Shiojitsu, Itomokushima, Nagiso, Nakatsugawa, Tajimi, Chitsuka, and Nagoya. Cars number 3, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1 from the front in order. All seats are reserved. The green car is number 1. There are lavatories in cars number 1, 3, 5, and 7. While in the car, we ask that you switch your mobile phone to silent. The next stop, Shinonoi. Thank you. 18号名古屋行きです。はじめに停車駅到着時刻のご案内です。次は篠ノ井です。あと4分ほどで到着いたします。松本15時51分、塩尻16時1分、木曽福島16時30分、渚16時55分、中津川17時8分、多治見17時37分、千種17時58分、終点名古屋には18時10分の到着です。列車は8両編成すべての車両が指定席です。自由席の車両はございません。降車番号、座席番号をよくお確かめの上ご利用ください。終点名古屋までワゴンによる車内販売、自動販売機の設備はございません。あらかじめご了承ください。
信濃18号名古屋行きです。次は篠ノ井です。まもなく篠ノ井に到着します。篠ノ井を出ますと、次は松本に停まります。We will soon make big stop at Shinonoe. After leaving Shinonoe, we will stop at Matsumoto. Thank you. 知ってるよ。